Neb mus dab tsi no? Qab nras no hoob nras xwb, qab nras no hoob ntuj xwb. Muaj chaw so, thov muaj chaw so. Tau kawg, tau kawg, tab sis ua cas rau yeej tsis ciav tsi. Neb nkaj Ntsuag Vaj, neb Ntsuag Vaj txiv txuj koom liaj kab zog. Neb mus ua nyuj nce ntuj mos ua luag npua mus nce tsuag ntog ntxawm txog li ntuaj npam los tuaj qab rooj tais. Thiab pom tau nws tus npog qaib npog ob los pw sib ncaj, cas neb los txog ntua nws los qab lawm, vam los tuaj qab rooj txuag, pom tau nws npog qaib npog ob los pw sib yuag no. Neb nkaj Ntsuag Vaj, neb txiv txuj yeej yog tau ciaj tus nab tsam ua laus lawm es laus li tso vam los tuaj kom tus yeej ntag, nws nti tej laus no yog cwm txaj los na qaib cwm tsab los nrawm ntxov txiv muaj suab nrog saib nrawm, txiv muaj mab mus nrog saib xyab os. Ua cas txiv muaj mab tiag kom vam los tuaj, cas ntshe niam txuj tej tsis tiv ho, tsab tej tsis vim, vim tau nws peb yawg laus ces hnub tawm txhom tau ub ua lawm nws nyob nws laus nco yus los nco tos es ntuj hnub tas no nws tsuas ntos rov fij qab yuav tag tau. Lam los tuaj tus kuv nto ntus mus kuv zuag tas kuv mas los ua tas los tus nyuj dab no neb nkaj Ntxiag Ntsuag Vaj tus xav txiv nrog xav ciaj tas yeej yog nab tsam ua laus lawm es laus li zog vam los tuaj nws tes plaws txuag cas ntshe nws tej laus los zog tus cwm xyab los na zog tus cwm tsab ntos li nrawm ntxov txiv muaj suab nrog saib xyab txiv muaj mab nrog saib tsawg txiv muaj suab tiag kom vam los tuaj niam nus tsis tseg tiv mog. Yeej vim yog niam txiv puj yawg laus hnub theem txog thaum ub nco yuav nws los mus tus hnub tas no nco yus los nco ntshiab yuav los nrhiav tau vam los tuaj tus nyuj qhua no. Cas ntshe nws tus los tuaj li tej los sawv teeb nyiaj txiag los kuv duab sawv tau txiv nyuj twg kuv zuag. kuv txiv nyuj twm kuv zuag los ua tau nws laus tus nyuam qhuav no mog neb txiv txuj ua liaj. Neb nce li yeeb txog pem tom ntuj hnub kuv tav no ces tav tas nws los niag nkaus hnub qaij nroos yuav dua tom ces ziab li zog vas los tuaj qhov muag ntau. Tav yog peb los lub caij nqis rov qab ntuj hnub kuv tav no nkaus hnub ziab li zog vas los tuaj qhov muag ces tav tau peb yawg laus tsaib fij ke mog cas ntshe li lawv txawm ntsia leej tub xav ces neb ua luag los leej txog tom es koj ntsib peb pom ho rov los txog nram ntawd koj ntsib peb yav neb los ntxawm rau ntua vas los tuaj rau tais thiab ua lub rau dej rau caj tau zoo qab lawm rau tag rau tag txawv li zoo tuaj nrab tiag mog tsuas yuav tos nyob peb yawg laus cuaj tus plig nyias mog tos nyob lawm ib tug plig tsiaj no neb txog ntua vas los tuaj qab rau txuag rau dej rau caj txawv li zoo nrab ntuj tsuas yuav tos nyob peb yawg laus ib tug plig tub tos zog ib tug plig txhub no mog txawm ntxiag leej tub xav. Los tig qab nram hauv ntas los ntsib ib tug txiv neej ib tug niag poj niam thiab mas. Li puas yog? Hu li cas na? Nws hais no tias txiv neej poj niam tsis tau, txiv neej hu Toog Txiv Sub no, ho tus niam mas hu Maiv Rhiav Txiv Sub no. Yog nyab, yog nyab, yog li ces yog. Mus li ntev lawm, nrov tub niam txiv, tub niam txiv muab ib tug niam tsiaj ua hua thiab ib tug npua rau nws cab los kuj hais no thiab. Li ntawd mas hais li cas thiab? Hais ntsis rau nej, coj so ntsis rau nej, thov nej tsev so thiab ne. Tau mas, tau tsis ces kuv tom. Zoo lub tuam mas txiv hais tub tau tswv zoo yuav ne, tsis mus ne tsis tus tsis mus tsis tus na ya ua tsawv li mas thiab tas nws tus ya ne ua tsawv li tuam mas suav tes li qia tas los tus qhuav hau los tsuas tias nws muaj zoo yam ib tug cov los tsuas yog tus los teb ces nws muaj zoo yam ib tug tsis tias tsis xub rau nws txiv cas yus los lawm yeej nra nws los tsuas tias nws los tuam tas tas nws tsis txhob xav tias tas nws muab rau nws los tas. Mus khwv ces nws mus kom los, siv tsis tas mas siv has li no ces no txog tias nws muaj ib tug rau mus cov yog yus los yus li ces los txog tias nws nyob pem qhov qab, txhob xav tias tsam nws pluag. Nws mus nrog luag khwv ces nws nquag tsiaj nquag txhub has, yav mus coob tshaj no mas nws tsis nrog nws khwv tau, nws txog tias nws thiaj kav zog tsuas xav tas nws yog tsaa ntuj thaum ntawd ces nws tsuas tau thaum tej laus ces cov hmab cab, cov hmab ces os, tsuas nram li zus, peb nplawg tuaj, peb nplawg tuaj, plig qoob cos plig loo, plig tub los plig ki, plig niam plig tub tsuas los lawm tseem sab no mas, nws txwm npaj li nws tau, no tsuas tias nws thiaj kav zog tsuas xav tas, nws no mus txog ntua tim tod, tsuas tau nws pom ces nws tsuas hais tias, tej laus ces cov hmab cab, los li zus niam peb nplawg tuaj tom ntej ho, peb nplawg tuaj tom qab, nws tsis xub tsuas los lawm tseem sab, nws tsis qoob cos plig loo, plig tub plig ki, tub tsuas los lawm tseem sab no mas, nws tsis npaj li nws tau, nws no tsuas hais li no, nws nyob kuv tom qab ces nws ua tsawv li tus no, tsis tias tau yus los ib tug nws dab, nws ua tsawv li tus no, suab ces kuv tias tau yus los ib tug nyuam qhuav no mas, nws no tsuas li no hais rau nws mog. Nyiaj plig tub plig qoob plig loo, nej plig qoob yog plig tub plig ki, npab nplam nplam tib si los rau nej kev xam cuab, nej tub neeg tub lag tub tog, yeej ntsuab nej nyob tuaj tom tsev, nyob tuaj tom qab, ua xub ntab no. Tsev ne. Hais li lawv koj thiab. Tes seb ho hais li cas. Ntau tsis lawv los nce lawm ne, ua lawm xab ho mus ces siab tsis kheev ho, kwv siab tsis zoo, ces lawm tau tsis ntag, laus nas cawm xyab vas tsawv yug txiv muam neeg ncaum xyab ho, txiv muam neeg los dua, yuav tsis tim niam dab tsi, tsis tau los dab los mos los ces ntau tsis teev los nce li ho ne, qab tus tsev txog, siab tsis khawb, siab tsis cia, tej laus los mus muab lawm sab, laus nas tuaj tsis txog, tuaj teb ces txiv neeb tias niam dhau tsis tsis tiv, tiv tau xyoo ntau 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 mus tuaj tim los txeeb txog ntua, tej laus muab mus npam li ho, laus nas los mus npam cawv li zog ces nws ib ce caws li yub tuaj txog li ntua, kuv yawm txwv Vaj Leej Tub Xab nyob lawm suav tib tog tog tuaj cov hnub laus. Kuv txwv Vaj Leej Tub Xab nyob suav tib tog tog, koj tuaj tuab hnub laus Vaj, los txeeb txog li ntua ces nws tus tib ho rau li zus rau tom tas ho, tom kuv ua nws laus tes, mus ua nws laus tus dab no mog, los txeeb txog li ntua ces nws kuj cawv zus zus tuaj pham yig zus rau tom txuas, tom kuv ua siab zus ua nws laus tes mus saib nws laus tus zuag no, li kuv Vaj Leej Tub Xab ces yig yeeb muab nws laus tes thiaj li tshee txog tes hauv kab ho, laus tias laus tau lawm nws tub tsis tus ntog ntus tus suav teb ces nws mus nyiam txhia txi tsis rov qab, tom kuv Vaj Leej Tub Xab muab nws muab lus nkig lus ua lus mab cov lus suav lus ua lag cov ua luam los txog li ntua ne, nws tus qab mus koom tag ces kam ntuj tag kis cov nws me tub tij me tub kwv nws xeeb leej xeeb ntxwv ho kuj tes ho mus nrog luag kawm ntaub kawm ntawv, tub kwv tsis ntse los tub tij ham tseem nrog luag paub tag no mog. Vaj Leej Tub Xab tuaj nws laus tes thiaj tshee txog tes ya ke, nws laus ces nws laus tau tus lawm nws tub ntus tus suav teb ces nws laus mus lawm niam txiab ib txhis tsis rhaib ces fib ke no mog, tom kuv muab nws laus lo lus lawm niam lus txias ho tsis ntiam tsis rov los txog nws tub tij ho me qab lawm mus tseb, kuv tsuas los hais rau nws tub tij txheej leej xeeb ntxwv tias kam ntuj tag kis ces lwm niam mus xab xyoo kuj tsis tso tes txheej leej xeeb ntxwv tub tij tub kwv nrog luag kawm ntaub kawm ntawv ces tub tij los paub tag los tub kwv nrog luag ntse no mog. Tias Vaj Leej Tub Xab tuaj nws laus tes thiaj li tshee mus rau cuam ntswg lub hauv tom qhov, nws laus tias nws laus rov ces nws laus tsev tsis tau niam hu dab tsi, laus tsev li tuaj tau tus, laus tus qhov puas poob rau li puag tes qab tau, yog leej twg nquag si liaj thov nws laus tus qhov puas poob thiaj li tshee tau rau tus av rog ces nws laus tus koob niam tawm sim plaws los no mog. Nws laus tes thiaj li tshee mus rau lawm cuam ntswg tuaj ces nws laus tsuas hais li no, rov los txog li ntua tus tij ces mus tsev npua ces kom nws laus tseg tau nws laus tus koj pluas voos thiaj li koj kab plas txuas leej twg tes nquag lawm laus tus koj pluas voos thiaj li rhees tau tom roob tus av yuam ces nws laus tus plig tsiam rov tawm tuaj mog. Tias koj txwm tau xa Neb txwm Vaj Leej Tub tog nws laub tias, kuv txwm Vaj Leej Tub xa tuaj nws laub tes, thiaj li theej mus txog nws laub tsev ces nws laub mus zaum li ntua lub tsev mus sab tias ho, nws laub hais li no, koj rov ntsum los txog ntua nws tuaj tim tus kwv ho, tes qab tsev ces nws laub hais tias, kaj ntug tag kis txwm kav mus nrog lwm pom mab yaum suab ntau ntxias hla kev luag tau pog tias nrag teb tiag ces nws laub mas ua lwm pom mab yaum suab siab ces leej twg tus nquag tus ua ces tus tau nyiam no mog. Zoo li nws laub tias kuv txwm Vaj Leej Tub xa, xa nws laub mus txog luag nws laub tsev, nws laub muaj zoo li peb tsheej rooj ho. Kom kuv rov ntsum los txog ntua nws kuv tim tus kwv ho, xeeb leej kuv xeeb ntxwv tes qab tsev ces los hais tau nws tuaj tim tus kwv ho, xeeb leej xeeb ntxwv tias ntsum twm mus nrog lwm mab yaum suab ntau ntxias hla kev luag ces nws laub mas ua dab ntub npau suav los, leej twg nqus quas ces tus ua tus tau zoo, tus ua tus muaj hmoo no mog. Zoo li tias nws laub tias kuv txwm Vaj Leej Tub xa tuaj nws laub tes, nrhiav nws laub rov qab ces kom kuv rov ntsum los txog ntua nws tub tim qab rooj tag ne. Txwm Vaj Leej Tub li tog tsev niag ib qho tes tsawg nyiam nrig li rho, kuv txwm Vaj Leej Tub xa koom ziag kab zaug wb npaj ces wb ua neeg vam lawm xub xis xub me los niam tus tsiam vam xwm sub ntab no mog. Zoo li tias kuv txwm Vaj Leej Tub xa tuaj nws laub npaj cab nws laub tes txog tsev, nws laub tias kom kuv rov ntsum los txog nws tub nws ci qab mus plam tsev ces kom nws tub nws ci tuaj tim los paub tag, tub kwv los paub lus, tsawg niam ib qho koj deg tau kuv txwm Vaj Leej Tub xa koom ziag kab li zaug ces wb tus tsiam vam xwm xub ntab los niam tus tsiam tus txhuv vam ntwv xwm xub me no mog, niam txwm Vaj Leej li tau ua li no xwb. Yog li ces nws laus, nej kuv pheej muab coj mus cia rau qab plag xab os, kom nej tus tsiaj tus txhuv vam txhuv ntab cia qab plag tsev, tus tsiaj tus txhuv me no. Kuv los kuv txwv, tus tsiaj tus txhuv los tau. Qhov no neb muab los kom yog ib tug ces li xwb mas. Ces qhov no ces yog ib